ile Professor Moremi ba gorogile balli ba rena gona ka fa gomme ga gone molato a re gatela pele re gatela pele ka kapa radio letšatšing la lekgono letšatši la bone la masomepedi senyane kgwedi ya pherekgong ngwageng wa ketepedi masomepedi tshela re a leboga ntle le go senya sebaka man re nametše ka gona sona sebopego sewe re nametše ka kapa a gone molato moroka ke tle ka mo go wena ka fa wenke ke no go fa sebaka se o tamiše motheletše kgole le kgausi o tamiše borena meloko wa gešo ke a letama ke ba gamang ke ba ga phasha ke ba ga phasha le tswa kae gae ba ga phasha re tswa re le ka mphele Mmangabane ge o ka hlaboša lentšu o tla bo re thagile kudu phasha le tswa kae re tswa re le ka mphele Mmangabane alright ba ga phasha re na le di-camera ye ke radio la e bona ke re re kwa ke mang le mang kgole le kgausi re bogetšwe taba tša lena le di bieng ga botse le ka itsebiša go ya ka tatelano ya lena re tle re tsene ditabeng malome ka kapa a tla lefe mokgwa wa melao ya radio le gore mo radiong ka re nyake magagešo le phatlalatša malwetši a lena re nyaka gore ge re le botiša gore ka kua dikantorong tša ba sekgowa ba reng le nore ka mola ba le ba sepetlele ba re no ke ne bolwetši bo bo rileng and then re kgoneng go tseba gore le thuša kang a kere ya le ka o ka thoma wa itsebiša wa dumediša le batheeletši le kae batheeletši ya bolelago ke litana wa ga phasha ka Mmangabane Le kae batheeletši ya bolegang ke Ana Phasha re tswa ka mo Mmangabane. Dumelang batheeletši ya bolelang ke Moshe Moses Phasha ka Mmangabane. Dumelang batheeletši, dumeša batheeletši re meloko re metswalela ya bolela mo ke ngwetši ya Phasha bana ba ke baka re a leboa malome ka kapa re a leboga moroka re a leboga batho ba ga phasha monna na ba re dumediša batheeletši fela kua gae ke re ke tlhakwa ba re dumediša le malome ka kapa aua a ba itsene ba no dumediša batheeletši fela gone molato re a leboga magagešo ba ga phasha re a le amogela ebile ra le dumediša le nane go lapetšentše kgolo gomme a gone molato melao ya ka mo diphapošeng kgašo ka fa re kgopela gore dillathekeng di beng silent number 1 number 2 re kgopela re se ke ra bitša maina a dikereke ba porofeta le mangaka mo moyeng ge e ka ba mohlho mongwe ke kgale le ketima le dingaka eno ba rawa ke dingaka tsoko kereke tsoko mo porofeta tsoko jwalo jwalo se sengwe gape re kgopela gore re hlompheng polelo ba gešo re apešeng polelo lebaka ke gore sealemoya sa rena se se theeletša ke batho ba bagolo le ba banyane gomme lentšu le lengwe le lengwe le letšwa mo sealemoyeng le swantše le re ge le fitlha ka re ga tsebe ya motheeletše le dule gabotse le seke la ba leo le lomelago se sengwe gape ba gešo go na le dinnete tše dingwe di ješa dihlong tše dingwe di a segiša tše dingwe di a baba tše dingwe di a jwang re no itšea nnete ye ka mokgwa e leng ka gona ra e bea tafoleng ka baka la gore nnete magagešo e ya phološa nnete e thuša motho nnete e godiša motho nnete e fa motho seriti ke e bee jwalo ke ngaka Moremi go tswa ga Matlala Ramošebo ke nagana re ba bangwe le ya motseba ba bangwe ke mathomo le mmona o gona mo gore a tla tekwele mathata a lena e sego ka go romeletša jwale ge le boletše dinnete le yena o tla re ga a tloga mo a ya gae a tsamaya a bolela le modimo wa gage le badimo ba gabo gore ba kopane le ba gabo lena ke mo ka le kgoneng go hwetša thušo se sengwe gape ba gešo re kgopela gore dipotšišo di arabiwe go ya ka mokgwa di botšišwago ka gona re a leboga kgaetšedi ya ka fawe ke tlo bapala setsopolwana fa ge ke fetša go bapala setsopolwana ke moka o tšee nako ya gago o teketle o seke wa tšhoga o seke wa kitima o teketle fela o re fe ditaba tše step by step go ya ka mokgwa o di tsebago ka gona ba tlabe ba go theeleditše le ba bageno gore mo o ka reng ga o di bega botse ba tletle ba go thuša setsopolwana se se kgaetšedi ya ka se ya bapala
ke mokage se bapala ka kapa radio re dia jwang ka kapa re pota ka fa setopolana se go ka no kwa se gomola ke moka o nape o tsene ditabeng o re fegolele se borala ka baka la gore ge e le mampia o ne re tloga re lapile melala ruri maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se motse community radio station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši azishe a re ye nna ke nna leader wa ga Phasha ka kwa Mmangabane. Re tlile re ngwaletše ka kapa le moremi re nyaka na le thušo gobane gale re sepela re sepetše a ya gannyane. So morago ga mengwaga from 2011 go hlokofala tate e le go phalaše gwa thoma mathata a re hlasela ka lapeng bana ba gešo ba thoma go lwala ka menagano ba bašimanyana marago go ba jwa bana ba gešo bašimanyana ba babedi ka menagano gwa ba go ba jwa ausi wa ka e le go lete so o robetše o flofo ba jwa ka monagano a napa a hlokofala from there gwa ya ge re ntše re tšwa re ya ka mo le ka mokhwi ba re aowa papa go le nazanke gone kgomo ya ikolotang kua ga bo mmago lena so nto e ria ke yona sebakwa ke nto rong ke kgomo e kolotang kua ga bo mmago lena tata go lena zanke ka ga nyala ula sinsa re tlo iša so badimo ba lwa aowa morago ngwaga go feta o se April ra be re reka kgomo ewe re iša ebe re go roša le mama re thennola mohlobolo re sepetše a fela ba re botša ka tsona tša go swana le gore go ba jwa go ke gore bana ba išwa ke tsona tša kgomo e nyakegang ya sedimo tše dintše ke sedimo go swanetše gore go ba ya thaswa gore difo kopakopana fihla le mo e leng gore bana ba gešo ya ntatelang wa mošimanyana a hlaba monyana na ga ka thipa go sene le ntwa go sene le tshele mama ba šile ka gae ba re ba ile a sa ile ka toropong so ba re o kgopela founu go monyane a re kgopela mpogeiše nthong ena o mpogeiše filimi ka founu wa gago ke re ba go tonya no kwa ntse ba go tonya yang ba re ba tsena ka kamoreng awa e mogolo a ntatelang a robala mpeteng o re a buta ke monyane a dula setulong ka mo pele ga gage gane ba swere thipa o kole ka thipa mo hlaba molala o topotsa gore hlaba ke se seng gare motho fela o swere thipela a mahlaba mpatše gore a re o ntirang a bolele gore ka zama go mo swara a tlase le thipe ka mo gogela go a bo dining roomong ka mo phušetša kua ka be ke šhabela go baagelana molato a wa go ne nto e reagetšeng ba mo ra tsamaya le gona ra ya nyakišiša a re batša ka the same story sa gore sona dilo tšeo tša sedimo re ka re phethile tšhikitšhiki ba re go ne le seriti ka lapeng go ne le moyo o leng gona ka mo lapeng gore maybe o hlokometsa bana ba gore ba feletše go le so ka mo lapeng wa tšhikitšhiki mma mengwaga e fetileng go bolaya noga go latela go bolaya legopane ga re robetše bošego ke tima dilo ka mo godimo ga ngako nako nngwe go dutse fo bona seriti se re fere o diputše gore ke eng a re tsebe so le gona ge re tšwa ba re botša go ne noga ka mo lapeng a re tse noga e tšwa kae tšhikitšhi mma bolaya dinoga a re tsebe
ba ga phasha ge le ka se tlhokomele le tlo bolela point tse botlhokwa mola nako e tšhaba a re yang ditabeng magagesho le se ke la tšhaba go bolela sesi ge sesi a sa khutša ka mola e tšea ke mang Ka tla e tšea. ya ke tima le yona ngwanesho Um, okay. Ya bolelang mo ke Ana wa ga Phasha. Eh. Monyanyana ko o boletše ditaba. Ka mo lapeng lešo re tlo go relela bathong. Ra lla, tlo go relela ka kudu. se reng selo Sello sa ka kwa gae. Se se kwešang bohloko bana ba ga papa ka moka ba bašimanyana ba ba ja ka ditlhalogano ga ba right ba phela ka dipilisi ke nto e kwešang bohloko yeo ke masogana makae ke masogana a i4 masogana ee okay ga re ile godimo lefase bjale ke ga seswa ka hlalositše ra godimo lefase le tšhelete ga e dule papa ka ditšhelete tša gage tša o na bereka mmerekong wa government tšhelete tša ge di a tšwa ge se re tšhelete tše di tšhwile ba re tloang ke ragela tate ka re o šile ditšhelete mathata a re sahlela mathata a re sahlela mama fo phela ka sello se yo o fo phela a bolela a na nnoši le yena wa baua o no gotsa mathata a lapa go ntse ke mathata a lapa a gore ke belege bana ba ka lekgono bana ba ka šiba bona ba fetogile dilwana ba re ebile ba re aowa fošo mokgekolo fošo tsoga ka bana ba gage fošo wa loya mokgekolo ekwe goreng go nyaba bana ba fo hlakahlakana ka mokgo ka ra aowa re rena re fopela re ne di-stressana tša rena ka mole rena re ne le bana ke go ratsa ga re nyadiwe re lo ba batho fela aoš ga rang batho bothata bo bathong bo tswa kae ga le nyadiwe bana le loga di-straight back bana botse le fakile ba re tshepiše le fakile digauta ka gama jo ebile tse ke nne ke thomile kopanele motho to go rata awa jiki mo motho a tsa ke nne motho mo motho o no hlanoga sa tlo hlanoga keng o no ba change ba go ditala re tlo re o tšhantšha wela ka kodi ye re tlo re re tlo tshepa motho ga na yona ba dibala ish a tsa ikuša bohloko she ka kudu mo e leng gore okay e nngwe gape ye e le gore e kweša bohloko ka kudu le gona ka kua jwale ka sesiwa ka boletse gore go sela ga tlhokofalela motho ka kua lapeng so e re ba gabe ba mo tšee mong wa motho ele a nyae ke gore wa le ena o dutse ke ga gabe ka mola ra bathong motho o tlo mo tšeane le rena ra tshwenyega go tlhokofetše ke leloko le lena leloko leloko go tswalana jwang ngwana sesi ngwana ngwana motswala aowa aowa alright ngwana motswala santse a e ka gae ee jwale ba gana ke ngwaga ntate moremi ngwaga o tlile a bajwa o tlile okay ne ba re ba mo rakile ka lapeng ga re hlalosetša okay rena re phelela kwa makgoweng ka kwa ga ya go dilo motho ra ra aowa ba re ba kgopela sekhiye ra badima sekhiye ba dula ka kwa lapeng wa ya bona jwale ra ba fa a dula le bana ba gage gane ngwana ga gate psenyega botse ngwana ga ga itlogele thakaka ee ka madimabe modimo a mo gopola ee modimo a mo gopola ebe le gona re thoma re motho gore ba letše ka fo ke ka kamoreng ye a re kgone go kwešiša between dikamera tše pedi tše gore go riagalang ka tšone a ba re tlhalosetše ebile e re thoma re re aowa bathong tla motšea ba ke tlo motšea tšatši le leng ra re aowa nna tlo rata ra ngwalela moremi aowa tšatši leng a re aowa ke tlo penya go tle ke tšea ngwanela wa ka ba tseba wa e bona aowa re sa re theeditše motho aowa ebile a nyako e kgwata le ena ngwane e sala ka ga gabe gona ka mola alright ee so o na le mengwaga me kae kgaetšedi nna ke ne le 41 years ka bana ba bakae ke bana bararo ka bana ba bararo go kweša bohloko therešo gore o gole o bobe le mengwaga me ka then o kry-ile gore ga o swane le batho ba bangwe šetše ba ne malapa ba bangwe ebile šetše ba teketlile ka metseng ya bona wa e bona so mathata a lena kudu ge ke ya kwa o ka re lelela ka taba ya batho ba go se itekanela gabotse ka kgopolong ka gae kudu bana ba masogana
so a ke tsebe koko o a tlalletša e go ka mokgwa nke re dikoko Okay. Hlalosa gabotse motlogoledi. gona go ka mokgwa oo la koko a re tšhieleleo lena bana ba gage le a mo bana tseba ba ee E nngwe gape ne Ee. tate le Moremi. ngwane a go hlokofalela ka mola ra ba kwela bohloko ee alright go na le ditšhelete tše dingwe sa le di letela tša tate a leloko ne ntho e re ke stepa go ne tšhelete tše dingwe tša tate sa di etswa gabotse di no phenda mo moyeng e santse re dintšhe ba re tšikiša okay alright ke bone o ka re se o sa bolela Ee, ke senya ko bolela gape. ee A bona le nogo a sheba nna. Nogo a e fe boroko and nna bile ke a e lora. Ya kitima nogo ka kwa godimo masenke ya kitima. A e re fe boroko. Gore le thoma re ya go etela ka ga borena gore no tia ke matswalo. Se swara ka lena o lebetse go bolela. Ga boela nna tlile mo gae, ga boela morago a kopana le kotsi le ena, a boela morago a šeša ke truck. a tšhaiša ke traka Hey, ya mo tšhaiša ka mo menyakong ya ka mo go wena. Ee, a se khapile a buta ka go tša dipilisi ka mo Philadelphia. kotsi tše tša di-traka matšatši ao ka re ke tlogaile tše dintšhi kudu man Ka kudu. ee alright lena re feng tsona le re botsege le feditše re kgone go lefa maele godimo ga mathata a le gatlhanang le ona ka mola gare ga lapa la mokgekolo le mogalane gona gone ba ka mokgone lesho le feditše ba le re tseneng ditabeng Ee, a re keneng ditabeng. batho ba ga phasha a ke tsebe gore a le serious goba mathata a lena ke eng le rometše voice note ye e bolelang ditaba la be la tloga le bontšha kudu gore le imetšwe ke kgale le tsamaya Ee. and then ge le hlakantšha tšhelete le ka beng le e lobile ke e ntšhi kudu Ka kudu. mo ebile le latlhegetšweng ke tshepo go bathong ba Sesotho Ee. mara go njwa le ge ke le theeleditše a le bolele man A ke re voice note ke gala re ingwadile kore ke tše ntšhi gona re boletše ka mokgwa re latlhase ke tshepo mo e leng gore le dingaka tše ebile a re sa di tshepa. bana bešo go e leng ka kwa jarateng loroša ga bohloko ke kgopela le tšeeng nako ya lena nke le re feng ditaba le boletše ka batho ba go bajwa ka gae le boletše ka mohu wa hlokofaletšeng ka mola ga bolena e leng wa leloko le boletše ka noga ye e leng gore le no kgotsa ge le bolela ka yona and then re tloga re nyaka ditaba gore Okay. mohuo ge e ka ba o a tshwenya o dira eng noga ye e leng gona ka gae le a e bona le a e lora le kwa ka yona e dira eng e tshwenya ka eng ka mo gae and then ge mokgekolo batho ba šalle ba bona o ka re o a seleka o seleka ka bana ba gage ke ge batho ba bona go diragala eng batho ba ga phasha re feng ditaba Okay, mamaka o sale a hlaba ke sa go hlaba ka kwa jarateng. A hlabile ke sa go hlaba kwa jarateng. o hlabile ke nalete ke thipa Ao o re ke motswa ena ga ibolela ya, le bjang o nagana ke motswa. So a re ke a ra ka ntle re ro nyaka thušo para wa motho o nomile ke noga. Wa ikušiša ba re o longwile motho ekwi ga se nto e rong e mo hlabile wa bona jwale haowa le tsona dinoga tša di bolayang ka kwa jarateng ka kwa lapeng letšo le rena a kore re fo phela re tshogile bathong re phela re tshogile kore ditlhakatlhakano ke tše dintšhi ka kwa gara motsola le rena re no lwa seng sa rena re sa tse gore re baka eng le nna ka moswane ke tsogetše ye maatla ka moswane ke tsogetše ye lamaka re no felela le dipelo le motswadi ya rena le ena a re felele dipelo le rena re mo felela dipelo kora go dintho e kopanang
re kry-a ko re le go nyatšana ra nyatšana le go bereka re bereke le dikolo kore ka mokana ga rena sokgwe nna ebile ke ile ka leka ka be ka fitlha go mphatwa maramatlou a tseng ke tswelela mara ba bangwe ba aowa go a pala sekolo ke tshogo gore go no pala mebereko ya gana ka moka nto engwe le ngwe thoma ra nyaka go no gana tate moremi gore na re lapile kore mo e leng gore bele a re sane le tshepo ya gore tšatši leng la matšatši re tlo thušega mara re ka ge re fitlhile mo go wene ra tshepa gore a wa thušana re tlo ikgwetša alright a re direng so magagešone re hlompheng nako ke kwele le bolela taba ye nngwe ya kgomo ke nyaka re itšeeng ka gato and then re tsebeng gore tše dintši di re šaletše mo gongwe letlatle le di tlalletše ke kwele le bolela taba ya kgomo le bolela ka go retolola mohlobolo wa koko ke le kwele gabotse ge lešala le retolola mohlobolo wa koko ka kgomo nako koko a nyalwa a senke la hlaba kgomo wa tsaya gore ya ga tšeng tate moremi papa ba re ga a nyala kana tšwa nyala tate nna ba tlhalosa story ba bo papa o swantse ba iše kgomo kwa a zanke ba iša ba re dikgomo di tswile ka šakeng di tletše naga so ba rela tate mogolo ake mmelega mama ba re hlaba ya gago kgomo e tla re ka morago nako re tlo e rotoša ya tla ka Middelburg kgomo tate mogolo ake o ile a ntšha kgomo ka šakeng la gage a hlaba ya gage so fela ke go ntse e sepela go a fitlha mo e leng gore mogala jalo se a hlokofetše o tsoma se e leng sa gage so tate mogolo e a hlokofetšego mmelega tate o hlokofetša tša ntseba gore go swantse ra iše kgomo kae ga rankwe o kolota rankwe ke go kwele ee ke sekoloto se a kwagala ee and then le ya phošolla ee le phošolotšiwa re rekile kgomo ra reka le pudi ya so kgomo ya zange ra e hlaba alright ra hlaba pudi ra phena mohlobolo ya ee la e bereka jwang pudi pudi ekwe ba iteile swao la ga phasha le kgomo ela ja re bala ka šakeng forogo go tsoga go swantse re ba iše Middelburg ga bo mama so ka ge batswadi ba mama ba hlokofetše ya a ba sa phela malome e monyana o di go e bereka jwang so ge re retolola mohlobolo o ba tšere mokgopa ya ga ke se ba re le nama kae bana ba tlo ba hlalositše nna ke sa gopola be le mokgopa ke tsele nama eng ba re yang koko ba šile hlogo le ditlhako le ditlhako a ke tsebe sebelebele sa pudi ee aga le mokgopo ka gare ga kotlolo se se sweu ee alright ba e berekile gabotse and then koko ba le gona koko ba le gona le ba gabo papa go be ba le gona ba papa ka ba le gona ba iamogetše pudi eo ya fihla ba gabotse ee sekoloto kudu sa motho e leng gore a senka a hlaba badimong o ronyetše ka se hwelele le be le swanetše le e phethe taelo eo le phethile taelo bana ba sa bajwa ye e be e se taelo ya go fodiša bana e be e le taelo ya go lokolola lena gore mohlang le nyala lenyalo la lena le sepele gabotse e be e le taelo ya go le tsentšha sefaneng sa gabo papa go lena gabotse e se ka sekoloto sa ratswale wa gage le ikwešišitše so e ka sebe taelo ya go alafa bana ge ba bua ka gare ga dikgopolo ngwana ga a bua ka gare ga kgopolo go nyakega taelo ya go nwa ya go thuša mogopolo gore o boe le go orela go tloša memoya ye a thekang ngwana gore gare ga a dutše a re ke bona mokete le mokete lena le dutše mo le sa ba bone
ntate Moremi bo go direga ka moshimanyane ke re go ula tlhaba e monnyane ka tshipa alright a phiatla mavestera gore motho šomo ge kole mošokgwe mokgwi a phiatle levestera šomo levestere mavestera a feile ka lapeng wa bona se sene mo bophelong go nyaka go bona gore bophelo bo boima ke ge o ne le bana o ba bone ba felletše ba le ka gare ga lapa la gago fela go se nento botse e bang gona godimo ga bana ba gago nona go ka mogong a gone motswadi wa ka thabelang go rabelege bana ba masogana gopola re ngwana lesogana o swara sefane bana ba le ba swanetšeng go tla go tsoša motse ba ba jwe ka mokana ga bona a gone ngwana wa ka thabang gore mo bophelong a tla phele ka dipilisi tša monagano a ba phelegile gabotse a ba philegile gabotse o nkwešiša ke a go kwešiša taba e ya bolwetši ba monagano ka gare ga lapa la bolena a go kgonagale gore ka swara bana ba masogana ka moka gone mo e tswang gona ene ge e se be ra e kry-a modung ka mo lapeng ka mo go belegang papaka ya masogana ba itswe ka moka e fila fo ba papaka fela ba swere ke bona bolwetši ba bo swere ke jwana lo jujukwi papa go le yena o belege bana ba swere ke bona Ba swere ke bolwetši bo ee that's why ke re ntwe gone mo e tswang before le alafa ba tsa mo e nyakišiša mo e tswang gona re nyakile o gopole gore mma go nnane ke tlo go botša nto nngwe ke kotsi go robala koboete le motho a swereng ke letswa go kotsi le be le boe le šigofatše ka ngwana nkwešiša ngwana ola a tšee boamo bola ba papage nto le e tsamaye e senyetša bana nako nngwe a se letswa nne nako nngwe ke lebaka la bopelo mpe mona motho go bona wena o šigofaditše ka bana ba masogana wa re ke nyaka go bona bana ba le ke ba tshiriantsa ba se ka tle ba ba masogana maraite go sasa mamago a ka no se bawe bolwetši bo ba gore wa loiwa a go batša ke mogopolo wa gage o a naganang ka mehla le ka matšatši gore ka mola motseng o la gone bana ba masogana ba bereka ba kgonne go tsena dikolo ba gage šiba ke kgale ke ba alafiša ba fole go na le kgati e nngwe ge e ka tsena ka gare ga lapa la gago e bohloko kudu go no lebelela ngwana a leso e le lesogana o hwetše e le gore motho a go nento o ka e dirang ka yena a ka se nyale mosadi a ka se bereke a ka se boa a ka se yage o ka se morome ebile wa motšhaba ka mogong so nkebe at least go ba buo motege le ge e le gore bolwetši a re bonyake jwale nto la ge e aparela bana ka moka le last born ga re le magweng ba ka kwa founu ba ra so hlakahlakane ga a swana dipedi sone re tloge middleburg re tle mo gae re tla tsa mo thuša mma wa e bona so e boe gape ke lena a lenyalwe wa nkwešiša wa bona ke nyako go botša nto nngwe mo bophelong ne se lenyalo le bohlokwa batho ba bantši ba tšea lenyalo gannyane lenyalo le bohlokwa le ge le baba mosadi gore a nyalwe a be le sefane go bohlokwa kudu ene lenyalo le thabiša mangelong go no ba ka mala gare ga lapa le lesola le kgobokane nto le ikwiša medimo wa bolena bohloko kudu so lapa le la bolena le na le bothata fela ke leboga ge le kgonne go bolela gore no nto a etswe ka mogae nto e tswa kgole ke kae ga bo papa go lena papa go lena ebile yena a nnoši a phomellang ebile a nyaka mosadi e ba mma go lena ebile a šigofatšwang ka lena le nagana gore motho a re ileng nto ela kua morago a go ba juša batho ba bo papago o a ka thaba gore ka molapeng le la gabo lena le tle le be le bophelo ebile bana ba papago bona ba phomelle bona e mesitše papago mare e swere bana ba gage dipotšiša gore banna ba o motee mo go bona ga ka phomella nto yo tswela pele e swara bana ba gage go apele na le bolela ka noga a le kgone go e swara le e bona ka ditoro noga e ke e kgolo mama
mama le ena o riang o bola dinoga mo jarate mama go le ena le o bolaya magopane mama go bolaya dinoga o bolaya magwepane kae ka jarateng a kere bana šiba ba hlabana ka dithipa wa ikwešiša so lapa le la mama gago go bolela nnete le nyaka go nyakišišwa fela taba e ga bopapa go lena kua ga bopapa go lena go na le bothata go na le malwetši a mangwe o ka rata gore a tswe ka gare ga motse wa gago wa tla wa khwetša e le gore ntwe gore e tswe ka mogare ga lapa e swanetše ke e thome kua ga bo monna ka nako nngwe ka madimabe o khwetše e le gore kua ga bo monna mathata a gago le ngwetši ga ba tšee wa nkwešiša so mama go swere boima wa nkwešiša ba ka mmitša moloi ba ka mmitša eng fela yeo se se le se ke la e tšeela e bea ka gare ga kgopolo e tšeeng le ntšheng ka gare ga kgopolo ge mmago e le gore ba mmitša moloi a bana ba bagage ba le ba tlabe ba loile ke mang a palela ko go ba alafa o palela ko go ba alafa e kwa le re tšhelete papago e fedile le leka go ema le thuša bana ba gore ba loke nako nngwe ga se gore ngaka ga di kgone go aka gore bolwetši bo ne nako e kae bo le godimo ga motho ke ya mathomo onkwešiša moleko o leng ka mogare ga lapa la ga bopapago a na o a kgonagala gore o theollwe na onkwešiša go ne le mo gongwe ke kgona gore ke le ngaka ke le so ke le moremi ke bone gore letswa le la ba le beile mmola ke la tata moloko ke la molokwana rite once nna ka le theolla le tsena ka gešo and then nto ke santseng ke e dire ke eng ke swantse ke ye go nyakana le motho o mogolo wa neng botsebi ba letswa leo wa kwešiša nako nngwe ke kgona gore ke re ke lebelela nto o khwetše e le gore no tshenyo e kgolo mo gongwe a ke no bea mohlala a ke re go jalo motho a sentšeng ke mokgekolo maybe a ke no re ke mokgekolo sebelega bo papago maybe a ke re go jalo o ile a tshwenya batho ke no bea mohlala and then a tshwentšeng batho jwale batho ba le gone se ba ileng ba se dira ke kgati e tsene ka gare ga lapa and then kgati ele e fetela gore e be e fetele le go ditlogolo wa ikwešiša ke malapa le o kereng e le gore a go loke selo ka gae bana ba no sokola ka mokana ga bona ba be ba sokolele mmago bona wa ikwešiša a go thuši sesi go ba botse le hlapa le bolako go a disaloneng le sa bone ke motho go na le leswiswi la semoya le le aparelang motho le wena ka mahlo o ka se le boneng wa nkwešiša go na le mokgwa wa gore monna o tseba go swara ga botse a go direla monna a feleletše e le gore o ba le stenwa monna o a tsamaya go na le bothata ba gore o khwetše e le gore go na le mosadi o mongwe mmereko wa gage ke go godiša monna a mo rieletše botse monna ga a dula le yena Thomas a bereke a ba bereke a be le dimpho ga a fetša go ba le dimpho monna o la mo tlogele a gore tate le ena a sala tlhokofala a sanka ra hlapa le ge le ka hlapa leswiswi la papago nto a e kamogene nto e tswa kgole e tswa ga bo papago o nkwešiša a itswe mo nto e tswa ga bo papago and-e papago a ka se tsoge mo a leng gore a tla lokiše ntwe lena le leng gona le phelang ke lena le swantšeng le katane le ntwe le be le ilokiše e be e loke e tswe e seng mowe le tlo godiša banna la re mola ba gotše ba bereka ba le gabotse ba le tlogela a dula le mosadi kgwedi e tee kgwedi ya bobedi a re wa monyala nkwešiša di tlhola ke dilo tša go swana le tše le leng ka gare ga tšona o gopole gore ke kgona gore ke le monna ke le so ke be le pelo e la gore ke a nyala ka kgwedi ya gore go no tla nto nngwe nkemiše ke sa šote selo nkwešiša ke sa šote selo so le na le bothata sese bona bo serious thata jo nto e leng ka ga bolena le se ke la itšea gannyane yona ka re a gore spetse mo re gore ka ba re bitša di 5,000 ba batla range ka ba re bitša di 4,000 range ba jutše dikagelong mo re ra patala 10,000 gore ba lafe go se tšea mona gona bona gore ba rentšha di-1,000 tša gore ka kgwedi ya dijo
ene ga ropola mama a bereke le rena a re bereke okay nna ba ntsebetse ka lapeng ke fa utso yona ya mogala jo nako nngwe e nyane we gore ke pala ntsheunyana mo gong o bona se se ke nyaka go botsa nto nngwe ne ka gare ga bophelo ge o sebe wa di bona o ka no tšea gore dilo tše dingwe ga batho ba bolela ba no bolela fela tšhelete mogala be o tlo e tšea wa thuša lapa la geno why modimo ka gare ga lapa la gabo mosadi o kgetha motho mo tee o e leng gore a ka kgona go tsoša tlhogo a thuša lapa la gago ene jwale ka ge re le banna a nke re e dumela taba eo gore basadi ba rena ba tšee tšhelete ya rena ba thuše ga bo bona mara ge o ka inyakišiša le tate o be a tšea tšhelete a thuša ga gabo mme o nkwešiša go na le ngwana o mongwe ka mo gae ke yena a ka thušang lapa la gago nka se re ka madimabe gore o hwetše e le mosadi ka mahlatse o hwetše e le mosadi go etša ga gabo le ena banna a go ne gore ba ka bereka tšhelete ba tlo e hwetšang ke ya mphiwa fela wa ikwešiša e se ka thato ya bona e le ka ditiro tša batho wa ikwešiša so amogala boa gago ka ge a re wa go rata o swanetše go go thuša gore lapa la ka mo bogwe ba gage le loke and then le wena o tšee maekarabelo bjale ka mosadi go aga lapa la bogadi ba gago go bona ge re bolela ka lerato ga re bolele ka lela la mohlang re nyalana re re ke a go rata re bolela ka tšatši la mathata lerato le tšwa ka tšatši la mathata ge go šetše go le boima o bone gore mosadi o kgona go kgotlelela mathata goba monna o kgona go kgotlelela mathata na a ka go emelela ka gare ga mathata monno goba wena o le mosadi o ka emelela monno ka gare ga mathata na o nkwešiša so lapa le la bolena le ne mathata kudu fela ka mokgo lena le a hlalosang motho a ka tšea o ka re le a bapala ene le serious nete go hlalosa a le go kgone ke nnete wa nkwešiša fela nna ka mokgo ke a kwang le ka mokgo malome ka kapa bolelang ke kgona kweša gore le ne mathata malome ka kapa o ka bolela le bona nko batametše le kopelana le mo go wa rramo mre le ka ena a re gona alright man wa bokae ka gae ngwanešo kwa mafelelo go lasbon o ne mengwaga mekae ke ne 30 no o ne 30 moroka wa tseba nto e diragalang mo lapeng le e kweša bohloko kudu ene e hlolela mokgekolo kgatelelo ya monagano wa tseba gore o re o le motswadi o kry o lebeletše bana ba gago fore go le mantši bua le mosegare go se ne nto e diragalang e ba wena o bang ka fase ga kgatelelo kore na dipampiri certificate tša lefa ka moka kore no nthi ba mpontšha tšone gore ke di rie mara no mmereko no fela ompotša gore santse ke tlhapele tate le swiswi okay no moroka o tlo go sare ke nyako go lokiša lwetšeo tša gore ke tlhapiše mmereko no fela no moroka o tlo go hlapiša bara ya moroka o tlo go hlapiša o tlo go thuša moroka nna ke right ke nagana gore ke shapo a ke tsebe gore ya nna ke right nna ke ba kwele ke ba kwešišitše ba ga phasha re tlo dira so nna le lena ke tlo kgopela gore le mpolelele le ba ga bo kuku mo a nyetšego gona re tle re bolele le bona re yeng go nyakišiša gore bothata bo botswa kae and then re tle re kgoneng go ka bogwetša wa nkwešiša gantši ge go le seemo se le so o hwetša ba bangwe go ne le mokgwa wa tshele a re tlo šala tshele morago ba ba dumelang le ge go ka dumela o moteng re tlo kgopela gore a tle and then ke tle ke kgone go bona gore nka le thuša jwang go tlo ba le koša e re tlo e dirang ya batho ba ba tlileng mo radiong go nyaka thušo go aga malapa ao ke tlong go ba bitša re tlo e rielang ka kua gae gore go seke go ba le di-cost tše dintšhi wa go hwetša e le gore rekang dijo dirang eng
di-transport re saver taba ya tšhelete ka ge le lela ka tšhelete then le tlo netla kua ga moremi la kwa gore bothata keng ra tseba gore ge re tloga mo re ya kae ka gore a go tlo le thuša gore go sa sa ke le gore ke tla romela batho ba tle ba le berekele ka mola gae gantsi nonto e tshwenyang ga e nape e le ka mola gae la ikwešiša so gona mo kgweding e re yang mo go yona ba ka kua gae ba beakantšhitše gore no ba tla riela batho ba e leng gore ba tlileng mo dipitšeng ba lla koša gore taba tša bo bona di kgone go ka hwetša tharollo so le tlo re emela ka mola gone jwaleng then ge re fetša mo re tlo bolela a se wana wa ledi a ba re ya fodiša ngaka ye a re le nna ke na le bohlatse ebile ke a tseba ke a dumela ba re dula ka mo thoko a ya Limpopo ga matla la Ramošebo Kgauso le Letamo a ba re ke ngwana tloutša baroka a ba re ke Professor Moremi re a leboga motheletši wa Mutse Community Radio gona fa le go 96.3 IFM moroka ba lapa la bediši ba ba gorogantšha mantšo ao a lomelago se sengwe gape re kgopela nnete fela tafoleng e ka beejiša dihlong e segiša e dia jwang re no e kgopela fela tafoleng gore moroka ka gare ga dinnete tše le tlabeng le di bolela tla kgone go tseba rena a ka le thuša jwang se sengwe gape ke bona o tsamaya o nnoši ga go bohlokwa gore ke tle ke re se ke ra tsenana ka ganong kapa re die jwang re a leboga re ya go amogela pitšeng tše kgolo go na le setsopolwana fama gorena ke tlo se bapala ge ke fetša go se bapala setsopolwana se ke moka o nape o re fe ditaba tša gago ka botlalo nkore ke die jwale aga a kere wa dikwa ditaba maikutlo le mebono tše di latelang ke tša motheeletši ga a mantšhwe felo le sealemoya se Motse Community Radio Station e ka se rwešwe go iphetolela ka maikutlo a batheeletši re a leboga le ka no re fa ditaba tša bolena tše di letlišitšego mo pitšeng tše kgolo jwale ka ditlaišego Thobela ke a le dumediša ka moka ntate ka kapa le ntate Moremi le bašomi ba lena nna ke rena ka mo gae re ne le bothata ka mo gae nkore since ka 2010 go ile ba dira modiro ka mo gae e le modiro ne o itla ka sesi ngwana ramogolo a re badimo ba nyaka gore ba tle ka mo gae a tliše badimo ka mo gae ka motseng wa Lasbon mara papaka a se Lasbon o sa šala ke bašimane ba bararo ka mo gae le ga matlakala a mehlare a re mo rena re le yena ga a tsebe ke ngaka e re ba dire ka mokgoo yaanong sentse ba no dira ka mokgoo a e ka mo gae ke bothata kane bona boragolo ba ba tlišitšeng ka mo gae e ba itla le bona ne le dintšompana tše tharo tša mmu ba o putukeditše so ka kobo mmu ola ba rile ba re ka masa ba o epela kore ya ba tše nkare ke mabitla so and le ba itla lona le ka mo ntlong ge ba ba beile so nkare ke mabitla ba tsoa ka masa ka bofo ba o epela sese ya ka ke ngaka le monna gae ke ngaka bile ba nyakile le ngaka e ba dia tšona lelo tšeo yaanong tšona lelo tše ke tšona di re teišang ka mo gae kane ge re tšwa fela ba re botša ka lefifi kore re beetšwe ditokološi ka mo gae kore dilo tše ka moka tšona and o kgona go bona gore bošio ga re robale o no kwa dilo di a timela mašata godimo ga masenke kore a re robale go lla dikatse ke dimankgaganyane kore ke ditšhita dingaka dilo di a timela wa tsa dilo di a timela diaparo di a timela dipitša di a timela nkore o se ka tseba gore molato ke eng and se song gape kore le lehu la mmaka kore mmaka ka mokgwa tlhokofetšeng ka gona nna ke kwa ke sa kgotsofale kane and after mo go tlhokofaleng ga ona nto ileng ya diriwa ore ba re ra tlhapišiwa a zanka o no diriwa dilo tšeo se song gape kore ka mo gae ra tsena sekolo kore re seno tsena sekolo ra phasa ka moka and nto e ya le ko baneng ba rena ga ona tšwelopele at all dilo di tswallegile re seno fetša yo sala ya nkore nkare a gapeletša ke ngwana ko gae wa Lasbon yena o la re o phasa
a apply-a ba mo dumela ko Medusa ba mo romela le student na o la re tshwantse yo ngwadiša ka January ya ba gore o thoma o tšhabelela ke tlhaloganyo le ikgon leki a right le ikgon le ha right kore a re tsebe gore bothata ke eng ga re tsebe gore bothata ke eng bana ba gešo a butaka ko mogolo ga ana motse ga ana selo kore ba re lotse batho ba ba tšere matlhatsi a rena e re tswa ba bolela gore ba tšere matlhatsi a rena kore a re bolele a re kopane ga ba tle gae ke nna ke nnoši ke leng ka gae go thoma ba founela fela aowa ebile kore o ba tlhalošetša ka taba ye kore wa ba tswa fiša ga gona motho nka bolelang le yena a gona motho nka reng ka bolela le yena le ko lapeng la bommaka go no ba net fela so ga gona bophelo ke malwetši kore a go monate a go monate and se ke ratang go seba ke nyaka maele kore ke kwa fela nka re mamaka ga a nyalwa yona nta mofuta nka re le yona and le mama gage le mama gage ga a nyalwa o bitša ka fane ye nngwe kore yona nta mofuta nka re le tšona di re ke tšona tše di re bakelang bothata di re bakela bothata tšona tša mofutong a butaka o ne le stene o tshwere dipampiri kore ga ona tšwelopele ga ona tšwelopele at all ntongo le ngwe e stakile yane re thoma re tša fela ba re motse ke lefifi yane bothata ke mmo o epetsweng ka mojarateng sa le bane o epela ba o epetse ka 2010 ka 2011 a tla a dira o re bjala ba matlhatswa diselo ya a dira bona bjala bo ya ba e lona ile a zanka no boa gape a re ke tlo lebelela mo ke beileng boragolo a zanka no boa gape le ya kwana wena le sesi yago yona nako le ne re kwana zanka re nolwa yena ke yena a tswileng le mo bathong ba ga Matlala le no re nokwa ka pudi ya tsela gore monna yo o tlhokofetse ebile ga a sa nna mo ba re o nna KZN o dile motse kowe sesi yago ke ngwana Rambolo ke sesi ngwana Rambolo alright ge bašala ba kgetha lapa la geno gore e be lona le beya go badimo mola e le gore papa go ga se lasbone bakgalabe ba rileng ka taba yeo mo go bašimenyana ke re ngwana wa mafelelo mo go masogana ke yena re beya go badimo ka gare ga lapa leo and le gona before re ka lata badimo ra ba tšiša ka mo gare ga lapa leo re swanetse re nyake go tseba gore badimo ba re ba latang ke bomang a na motso ba o tseba na a ba hlokofalela ka mona ka re a go thuše gore motho re tseba gore o hlokofaletše ka mo re bue re molata gape re tle re mo riele le bitla o hwetse motho wa ne mabitla a mabedi ka mokgwa ba re ne ba le dipolaseng ba tlhokofaletše dipolaseng ba boloketše ko dipolaseng ba sa nna dipolaseng mabitla batho bao ba tseba ko dipolaseng e ra re mmuo ba o latilana ko dipolaseng e ba etla le mmuo alright ge ba lata batho ba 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 tšiša ka mogare ga lapa la badimo ba le kae kane a kere ke ragolo papago papaka motse wa papago kae o ga Maria ke motse wa ga Maria o bo o swantše o tšee maekarabelo a go lata badimo e re ke go tlhalosetše nto nngwe sesine Therešo tate mogolo a ka se thabele go dula ka gare ga dipolasa gobane dipolasa a se tša rena a ke re go ntšwale di rakile ke batho e ka reka ke motho mošweu e ka reka ke motho moso and then motho ola ka mola ga a ka tšea sephetho sa gore ke rua ditau ka mo a ke sa nyaka go tsena motho le o phasa kae le o bolela le ragolo wa lena kae and ragolo o re thielela bana ka ena wa ikwešiša family be e swanetše go dula fase ge e le gore ba lata tate mogolo ba tseba lebitla la gage gore le kae ba tšee tsela ya maleba ya go lata tate mogolo semmušo go ya go mo tšea ka mudu ba thothe lebitla la tate mogolo ba le batametše kgausu and then ge ba le thotha lapa le le neng le maswanedi ya go tsentšha tate mogolo ke lapa la tate mogolo a ka se ye ka lapeng la ngwana o ka se tšee modimo o ka se tšee mokgalabe wa mo tsentšha ka gare ga lapa la ngwana and wa gare wa lesogana gore ka mokgwa o leng ka gona ge ba tlhaloša ke gopola gabotse kore ba re papa ka ne le
lasborn ge Mokgalabe a tlo tlhokofala namile ya ba re koko yena o šala a dira bana ba bangwe ragolo a tlhokofetše alright yena Matlala. ko kwa go šadilaria bana ba bangwe akere mola e le gore go tlhokofetše mang Mokgalabe papa go lena ne ragolo wa ka. ragolo wa gago wa bona yewe e tlo re fa bothata why bana ba bangwe ba fapana le ba ka fane ba ga Matlala Ke ba ga Matlala ba bitša Matlala. tata go bana ba šetšeng a tšwela pele ka go fepa koko wa lena ke Matlala nna a re mo tsebe nna ke bona tšanka e no ba gone gore ne ba no ba tlošana bodutu ya ba re bana batla a ke tsebe a se Matlala. and then papa go tswile ka lapeng la mmage a kere yone Nambile koko bale o dula le lasborn na a dula le lasborn ge koko a tlo tlhokofala ne ntše a dula ko motseng wa lasborn yone ya mafelelo ngwana mafelelo mo yena o bitša ka fanefe ya Matlala ba bitša ka Matlala. papa go wena o nyakile stene sa gage nkore papa o steneng sa gage mara papa ka sala a tlhokofala kgale ke senyakile ke mamaka. nna o ka re ke a mokwa le nna ke a mokwa ke no kwa re gone molato fa jale ke sa o nyakela mogopolo mo botse wa gobe ya gore o kgone go dula ga botse kua go batho kua gae ba Matlala ba ile ge ba bona seemo se ba reng o ngwetši ya rena re go nyetše ke tsemmago ba se a nyalwa ne le mmaga a nyalwa ne Nna mara a kere nna re bitša ka ba ga Matlala e ra gore mmaka o nyetšwe mara le a sa tlhabišwe e ra gore ba nšitše se ba se ntšhitšeng ba ga Matlala ke ka mokgwa nna ke e tšeang kane re ka se bitše ka Matlala mola mmaka e se a nyalwe a tla aga motse ka ga Matlala. alright a re dire so mosadi wa nyetšweng ge go ka direga gore monna ga ga robale wa hwetša e le gore o tlogela ngwana wa gage wa mafelelo mo gongwe ga ke no re ke ngwana o mo gongwe a ke no re ke Donald wa e bona and then ge a fetša go mo tlogela mme a tepona gore ke sa le o monnyane a tšwela pele ka ntle e ba bothata kudu ge ngwane o ge e ka ba lesogana gobane nna ke tlogetše ngwana e le Donald wa mafelelo tate o tlogetše ngwana e le nna tate o robetše ge ngwanola ge e ka ba moremi a nke e ba bothata gobane ke setšo sa segagabo rena se rialo se re rangwane ga a šala a fepa lapa le abuti age wa ikwešiša fela ge go ka no tsena o mongwe wa fane se sengwe Nambile go senyegile ene go ra re ngwano re swanetše gore ga a gola re mo dudiše fase then a nyakelo stene gobane ba tšhabala eng tšatši le leng ngwane kua pele ga a ka tshwenyega ba mmotša ba re o tshwenya ke tabaši Mokgalabe go raka ka gae ga a go tsebe Mokgalabo o bereka jwang ba kwešiša and then ngwane ola gore mola go leso gwa thoma taba gore le yena ba gabo ba monyaka ba bo papage mafelelong a tšea motse ola o tšhentšha o bitša ka fane ya bo papage go tlo diragalang wa e bona bošaedi re bo bakae so ka polelo ya segolo ba no fela ba re ge go diagetše phošo ya go swana le eo ba bagolo ba e dulela fase
then ba bona gore ba e lokiša jwang mara fela e swana le ge mosadi ge a ka tlogela motse wa gage go atle go a tsena o mongwe mosadi ka gare ga motse wa gage goba wena wa robala o tseba ngwana gago mo gongwe e le yena Donald and then tšatši le lengwe wa makala ba re no mogala wa gago o tswa go nyaka o ne ngwana ka ntle o tšere ngwana o la o mmeile ka mogare ga lapa o re motsoko wa gage o ntšha ngwana gago ka gae o ka se e dumele ge go ka re o fetša go robala go atla ngwaneno a tla ka mogare ga lapa le monna a šala a leka bophelo le ngwanenu a ba fa ngwanenu ngwana lesogana go tlo šala ngwanenu ka mo gare ga lapa le ola wa gage le sesi yago o kgona go nyaka Stene wa se kwa setšo gore se re ge nka robalela ke mosadi ba gabo mosadi ba kgona go nromela mosadi o mongwe wa go tla go godiša bana then a re monyale ke mmane o tlo tsena ka gare ga lapa la sesi yage e swana le rangwane ga a tsene ka gare ga lapa la ramogolo wa bana ba ke gare ba agele motse o mongwe ke ba ga Moremi ka moka wa ikwešiša jwale ge go ka tla wa fane nngwe e ba bothata then e ba bothata kae mmago o tswile Stene then mmago a tswileng Stene mosadi wa seng a hlaba a ka se tšee Stene a ka se ye go aga motse a ba o bitša ka fane ya bogadi a se a hlabišwa ebile la be la go tšea bakgalabe la ba tsentšha ka gare ga motse ola tata go lena se a hlaba wa nkwešiša ke mo phošo e leng gona o ka tsena malome ka kapo ke tša malapa ke tša malapa di gona di a direga ke no kwešiša gore kgaetšedi ya ka o gatelela le ko go tshwenyega kudu ka diporofeto tše di tlileng le ngwana mmamogolo wa ge wa ramogolo right and then mabapi le go tsentšha bakgalabe ka lapeng la gabo ntwe ke sa ikwešišing kapa e fetang ka lebelo ke gore ka moraga gore mokgalabe a robale and then mokgekolo a kry-e mokgotsi and then mokgekolo le mokgotsi ba belege bana mo baneng ba ba tlileng ka moraga gore mokgalabe a robale go na le bašimane ke bašimane ka moo ke bašimane ka moo ba bararo e re go nna go ra gore bana le ditlogolo tša mokgalabe matlala ga ba recognize ba mokgotsi jwale ka bana ba ga bo bona ebile ga ba kgone go bona ngwana wa mokgotsi kapa go motšea jwale ka bofejane ba lapa la ga bo bona ke ka baka le ba ileng ba re ge ba tšea bakgalabe ba ga bo bona ba iša ka lapeng la bosesi ka baka la gore go ya ka bona ke bona ke lona e leng lapa la maleba gore le ka swara bakgalabe bawe jwale potšišo ke gore ge ba tšea botate mogolo ba iša ka lapeng la bosesi lapa la koko le kae le a belegetšeng bana go lona le mokgotsi le ga Maria kere le sa le gona and then mokgekolo ga a tlhokofala o išiwa kae o bolokelwa gona mo lapeng le la matala a mo tlogetšeng go lona goba o ya go bolokelwa ka mo lapeng la gabo sesi gape go ya ka ba le ba matlala lapa la mafelelo ke la gabo sesi ene lapa la mafelelo ke la batswadi ke lona le santše le sware medimo go ra gore go ne lasbone tše pedi mo kgorong ya bo batho ba and aga ba re ke tše tharošidi o di lasbone go ne lasbone tše tharo tša mosadi o moteng
batamela gape batho ba go kokwa ke rena re nnoe ke dire so ka re koko o ka re ga a nyako o bonala moo a nya ke mafaratlhatlha ee ya o gona ka ona mokgwe go ya le ka mokgwa a bolelang ka gona go fela ka ona mokgwe ka lebaka la gore mokgala baka o monnyane o latelela ke laspo mogala ba gago ke o mongwe wa bana ba mogotsi go ya le poleke ka lebaka la gore badimo ba tsene ka mo ga bongwana wa tseba gore jale morokane no tšea le kopelwana e serega wa tseba gore bothata mo e tlo bana bothata mo ke tlo ba gore ge kokwa go sa phela o tlhokofetse le mmoloketse kae ga mare o tswetse ka mo lapeng le lefe lona le e seng la geno o tswetšana ko ga mare and then ge le phasa ka kua ga geno le yena le ya mo phasa goba yena le mo phasa kua lapeng le mo phasa ko lapeng lena go ra gore mokgalabe ena o tswetse kae ga marea mogalabe ke mang ragolo ragolo se la ana ena ba motšere ba mo tliše ka ga geno ee and then ge le mo phasa lena le mo phasa ka lapeng la geno and then mokgekolo wa gage le mo phasa lapeng le lengwe a o le go phasa re o phasa jonkane ke mabitla so ba ba beile so ka mo jarateng ee ene moroka taba ye re bolela mehle le mehle gore batho a ba hlokomele mobu wa mabitla a o dule ka gae ka baka la gore mobu wa mabitla mo o leng gona go le swiswi la tlhago mowe and then ge re tšea mobu wa mabitla re utliša ka gae go ra re lapa leo le dula le le tšhilafalong ya waya so batho a ba kry-e tlhatlho ya maleba moroka dingaka baporofeta nke ba be le tsela ye tee ya go hlahla batho ge batho ba ne le mathata ka gore dilo tše ke tša gore meboya ya mebu ya mabitla e tšeiwe mabitleng e tlišwe ka gae ke mebereko ya baporofeta le dingaka e le ge ba ba hlahla and then batho ka baka la gore ba sokotse ba nyaka thušo ba bona nto ba e botšang ke bo moremi le ya nnete and potšišo ke gore ge mobu wa mabitla o tlile ka lapeng lapa leo le tšhilafetše ke eng ntwe e leng gore e tlo loka ka mo lapeng leo ka baka la gore go ra re lapa leo le aparetše ke leswiswi and dilo tše botse ga di ye leswiswing di a seeding ya yona e nyaka go lokišiwa taba bosesi a e right totally ka gore ge e le gore thereso lasbone ba bala ye e šetšeng ka lapeng la mokgekolo tše ka moka tše di phethilweng tša dikgomo tše di hlabilweng dipudi tše di hlabilweng nkebe di hlabetšwe ka kua lapeng le la e leng gore ke la mokgekolo wa nkwešiša gobane gone bale ge dilo tše ka moka di hlabelwa ka lapeng la geno ba lebeletše gore madi a ga matlala ke a tata go lena nambile e ba bothata gore ka gore tate mma go tswile stene ene papa go tseba lapa la gage e le lela go dutšego mmage wa bona gore ke tlakatlakano ka mo mmago ga a nyalwa gore papa ka ga a tlo tlhokofala ne ntse a dula le mmaka mare ne ba le ko dipolaseng a kere ya lona lapa lela la koko ne ntse le gona le lona le la mokutu sport la ko ga maria ne ntse le gona mara ntse ba le ko dipolaseng nna papa ka o la re o tlhokofala ge ba ya mmalebitsa ba bona bokoko ba ya ga maria papa go le yena o dipolaseng koko mara o tlhokofaletše dipolaseng mara ba mmoloka mo mmalebitsa alright papa go lapa la gabo ga a hlokofala o ba tseba le le kae a kere nkore ne ba le ko dipolaseng ge ba thotha ko dipolaseng ba ile ga maria papa go ga a hlokofala o ba tseba lapa la gabo le le dipolaseng ee and then mmalebitsa o tlile ka poloko ee tirelo tša gage di swaretše kae ka moka ana ko dipolaseng kore o tlhokofaletše ko dipolaseng
nkore ka accident engwe ya o squishagale ya ba gore wa tšeiwa o tlo bolokelwa mo Mmalebitsa. ke nyako tseba re lehu la gage le bile kae modiro o diretswe mo ka bo papage goba o tšo rielwa ko dipolaseng a ke dipolaseng re no dula so ka dikotase so ana ko dipolaseng kwa ne ba dula gona. okay ana mo ne ba agile gona a rwadiwa forogo a išiwa Mmalebitsa. ore mmago a tla mo a nyaka Stan kokwago ke mmaka a nyaka Stan mo Mmalebitsa. and then ga a fetša o nyaka Stan Mmalebitsa sa kutu spoto se tšo nyaka ke mang sa Maria ke koko le rangwane kane rangwane ke ena lastborn koko na dula ka lapeng la rangwane ke ena lastborn. rangwane wa mokgotsi okay rangwane wa mokgotsi jwang ke rangwane ngwana wa mokgotsi gopola gore go ne le lapa ke le one mara Mokgalabi o ile ga a fetša go hlokofala mokgekolo a kry-a mokgotsi then go ba le bana ba bangwe ka morago so rangwane o a bolelang ka yena wa lapa la mokgekolo le le leng ga Maria go ra re ke yena a nyaketseng mmage Stan ene go ra gore ga a fetša go mo nyakela Stan ba le ba Mokgalabe Matlala bona ga ba tšea Stan seo sa rangwane ya bona sa mokgekolo jwale ka lapa la gabo bona ba recognize lapa la bosesi jwale ka lapa la Mokgalabe bona and then ba boa ba dira bošaedi ge ba fetša go dira bošaedi mokgekolo ga a hlokofala ba se ye go montšha ka lapeng la bosesi ba montšha ka mo lapeng la lastborn ya mokgekolo e seng ya Mokgalabe go ra gore malapa ke a mabedi go ne lapa la Mokgalabe go ne lapa la mokgekolo la Mokgalabe ke la bosesi la mokgekolo ke la rangwane o monnyane wa hlolegileng ka moraga gore Mokgalabe a hlokofale and then lapa la mmago le papa go le kae lapa la mmaka le papaka le Mmalebitsa la kutu spoto le re bolelang ka lona ke la mang ke la mokgekolo la mokgekolo ke ra le reng ba latile ba beile memobu ka gare ke le lefe ke la Mmalebitsa ke la gešo ene wa tseba gore bona moroka gore ba e dire ka mokgowe go ra re ba bagolo Mokgalabe Matlala a ba tlogetšeng go ya ka bona bale ga se ba bo bona because bofejane ba Mokgalabe Matlala ke papago that is why bona ba ile ge ba tšea Bakgalabe ba lekua ba tliša ka lapeng la ga booki e seng ka lapeng la mokgekolo so wa bona gore ba tshuma lapa la bo ba le tshumile gore nkane le tshela lapa le la mokgekolo le ya go riela ka ga morwa ene mokgekolo o gona lapa la gage le gona le a phela ebile ga a tlhokofala o tšwetse ka go lona and then borangwane ya go ba lapa le lennyane ba mokgekolo a ba hlotšeng ka moraga gore Mokgalabe a tlhokofala ba sa le gona ka moka ba sa le gona ka moka and then ka kua lapeng la Mokgalabe Matlala ba hlotšeng pele a robala go šetse ba bakae ba tlhokofetše ka moka ga bona ke ramogolo ba tlhokofetše ragadi ko re mmolokileng ka December ragadi ke ena na tseba ditaba ka moka so wa tseba re moroka moki batho ba ba nyaka hlahlo ke ba bang ba go nyaka meropa ba ene santse ba tle ba feletše ke ba bang ba go nyaka meropa borangwane ba hlolegileng ge Mokgalabe ba fetša go hlokofala ba swanetše ba bonagale batle and then itle e be karolo ya go lokiša malapa ile a mabedi gore go feleletse go swantse go feleletse go šala lapa le tee le e leng gore go tlo tsebagala gore ke la mokgekolo le Mokgalabe ditlogolo ka moka ga tšona ge ba re ga borena mogolo ga bopapa rena ba rakae so gone jwale o mongwe le o mongwe o ya mo yena a favang gona ka gore go nwe le papage ge ba ka re a nyale o nyalela kae ka gore medimo ka moka e gagage ene ga gabo ke kae ke lastborn a kere go ya ka bona go ra gore o nyalela gona ka mo lapeng la gage and then ngwana o a šetšeng ka lapeng la mokgekolo yena ga a nyala o nyalela kae o nyalela ga mokgekolo ka re a ka se nyalele ga bo ka baka la gore go ya ka bona a se ngwana bo papago jwale e thieletše
ge mokgekolo mmago lena ge ba ka rela ke bewa mokgekolo mmago lena mohlang re tiša kgare ya gage re itiše kae ana ka mola lapeng la papago ka mo gae go ya ka bona ke lapa la mokgalaba a se la papago. That is why o bona ba ile ge ba tšea bakgalaba le ba ba iša ka mona go ra gore ke lasbono ka gagabo. a o kwe ke re taba ye malome ka kapa ya gore go be le bana ka morago Ga lehu ga la lehu ke mokgalabe, ya. bothata gobane gone uale potšišo ke gore na ba le bana ba bangwe ba le bona ge ba ka re ba nyalwa bona bo nyalela kae gona ge ba ka re mma go bona a gape tabe ya ene go ra gore mma go bona mokgekolo kokwao o borota ke ba ba tlileng morago a kere ke bona ba phelang ke mma go bona ebile ba mmolokile ba mmoloketse mo bona ba feelang gore ke lapa la ga bo bona e seng ga bosese. And o gopola gore ke bona ba phelang go ra re ke bona ba swereng power ya gore mokgekolo ka ga gage ke ka mo ga se ku. And then go ra gore ba ba tlholegileng ka morago ge ba bona lapa la ga bosese a ba le bone jwale ka lapa la ga bo bona ba le bona jwale ka lapa la abuti a bona. ya yona ya hlakahlakantšha ke bana ba mokgekolo ba tswile diripa tše pedi go netene tše pedi and then o ba re go kwa madi o tswile o tekemetse thoko wa nnoši mmage o bolokilwe ka lapeng lela go šetšeng ola ba reng ga se wa ka moo ga matlala nke le re botseng mo mma gorena mokgala ba gago kapa bana ba ba tlholegileng ge matlala a fetša go tlhokofala ba tepitša bo matlala ke bo matlala ka moka ha ke beng jalo ha ke boleleng gore bakgalabe ba re bolelang ka bona ba ba ko morago motho wa dirileng phapano ka mogare a lapa la ga matlala ke sese ya bona wa rampong ene mokgalaba ka o ilwetse nthweng o ilwetse ka nnete a re go tla jwang gore bakgalabe ba le batliše ka mokaneng la sepono ego ena ke ena a thulantshitseng malapa ene bona ka bo bona banna ba kwana go kwana a tseba gore bana ba motho ena sesio ke ena a dirileng mathata jwale mama ge e le gore ba kwana bakgalabe ba nkane ba tšere badimo ba ba iša kua go gabogabuo ka re ba tseba gabotse gore lasbone kae a kere ge e le gore ba ga matlala ba kwana malome ka kapa ba tseba gore papa go o ko mogolo gone ba bangwe ba šetšeng ka morago e leng ba bannyane ba swanetšego go šala ka lapeng la mokgekolo nkane ba dumetše bakgalabe ba ga matlala go ya go hlaba dikgomo le dipudi le go tšea matlakala mehlare ka lapeng la gabosese wa bona moroka ge go e ba le tlhakatlhakano ya family like this ne go ba le mamenemene go ba le di-meeting tše dintšhi re swara meeting go njwa le o mo teng and then ge re phatlalela go ya go ba le di-meeting tša difounu and then go a ba le mamenemene a e leng gore ba tlo thekga ntho e leng gore ga se yona and lebaka ke gore moroka go ne le batho ba bangwe ge re le di-family ga re ratelane dilo tše botse ke kgona go dira phošo ke tseba gore ke phošo ka lapeng la geno gore itle e re ge e gotša mollo e gotše mollo ka lapeng la gabolena wa e bona so go njwa le nto e nyakegang moki a ke re go njwa le ba le ba lapa ba bagolo ba robetše ke bolela ka bana ba mokgalabe matlala ba e leng gore o ba tlogetše ga a tlhokofala and then go šetše ba ba mo morago ntwe e hloka gore batho ba moroka ba kry-e tlhatlho ge ba fetša go kry-a tlhatlho ba kry-e tlhatlho moroka ya go thotha bakgalabe ba le ka mo kgorong ka mo lapeng la ga bosese ka moka ga bona ba ba bušetše ko lapeng la a ene stopo le wa e bona ba hloka gore go kry-aga le banna ba ba ga matlala and then ge ba kry-agala le basadi ba bona ka moka ga bona le ditlogolo ba kry-e tlhatlho e botse ya go ntšha bakgalabe ba le ba ba beileng ka lapeng la ga bosese ba ba bee plekeng ya maleba ka lapeng le le right le mokgekolo a tšwetseng go lona la mafelo ga a tlhokofala ke be ke re ba tla re banna ba ba tlholegileng ka morago ga ba tepitše bo matlala kapa ga ba tepone jwale ka bo matlala mara e nkgatlha ge
ba tepitša bo Matlala ebile ba tukwiša gore ke bona bo Matlala ba belegetswe kgomontša ga Matlala. So go ra re lapa la ga Bosesi ba swantse ba le cancele aid jwale ka lapa la Lasborn, ba tšee badimo ba le ba ba loketseng ka mo lapeng la ga Bosesi ba ba iše lapeng le mokgekolo a tswetseng go lona, and then go tsebagale gore lapa la mafelelo ke lapa le mokgekolo a tswetseng go lona la mafelelo, and then la Sesi no ba lapa la abuti ya bona. wa bona ge ba ka iria ka mokgowe e tlo ba kaone e tlo ba kaone ene e tla sepela gabotse go hlompha lenyalo la mokgekolo ka gore gonjale wa tseba re ntwa le ko sedimong e ka se fele Moroka ka baka la gore ba kgaogantšhitše mokgekolo le mokgala ba gage ka baka la dintwa tša bona tša lefase le ditshele tša bona le go nyatšana ga bona, ba kgaogantšhitše mokgala bo boloketšwe kua mokgekolo o boloketšwe kua. ene go njwale mokgekolo go ra rone metse e mebedi ene ba tswa go hlaba dikgomo mo ba tsentšhang bakgalabe le bakgekolo ka lapeng la geno. Ke tse le ba rieletše batho bale le ba rieletše batho bale le tswang go ba lata le ba beileng ka mola le o bereka jwang ka bona. Ge re bolela ka lapa mama ka Lasborn, re bolela ka Lasborn ge batswadi ba se gona, mara ge motho a le batswadi ba re lapa la gabo šilile re latelela lapa la batswadi. Ene nna Moroka e no mpha gore kokwa Sesi ga a robala le mo a robetseng o ne o robetse pelo ga ge e le bohloko gape dilo tše di diagala di kweša monga tsona bohloko ge dilo di diagala. A kere ge o le mme wena whether o belegile bana le botate ba go fapana, mara wena o le mme bana ba o ba tšea jwele ka bana ba tee bana ba mpa ya gago ka moka ga bona, and then ge go eta motho a kgeila mpa ya gago a re wo ke Moremi wola ke Maubane ebile rena re lebeletše lapa la Moremi ga re a lebelela la Maubane, and then wena o le motswadi dilo tše ka moka ga tsona di šala mo wena di šala ka mogare ga gago. Go batho ba bagolo ke lehlapa jwale ntwe e nyaka go no lokišiwa Moroka go kiragale bagala ba ba ga Matlala, and then go tle go dule fase le bona ba hlahliwe gore ba dirile phošo go thoma mo go fitla mo, and then ntwe e tlo lokiša ke go thoma mo ke go ya kua ka tsela yeso leso ba kry-e tlhatlo, and then lapa la ga Bosesi e be lapa la abuta bona, lapa la Lasborn e be lapa le mokgekolo a tswetseng ka go lona. E no ba bjalo Thobela a ke go leboge Maubane, a ke tsebiše batho gore Mokibelo le Sontaga re gona go sasa re o hwetšagala ka Groblersdal, re o thoma go bereka ka 10. Ke lebogile kudu Magagešo re a leboga.